Ay, ang pangit. Pangit ni Caleb. Weh. Iyak na kawawa naman. Iyak ng iyak ko. Weh. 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 Wawa naman eh, oh. Hindi niya pinapansin, oh. Oh. Weh. Ay. Asus, galit. Asus niya galit. Ano ba? Naninigas ka? Oh, eh. Oh. Oh, ano nga, gawa mo? Oh, tatalok mo ka na naman. Oh. Wow. Wow. Weh. Weh. Oh, sige, talok mo. Weh. Oh, sus, galit. Sus, galit. Nagawa na mo ka. Oh, aba. Tatago. Oh. Wow. Bye-bye. Ay, bulaga. Ay, bulaga. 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 Pangit mo ka. Okay na.